Seachtain sa scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Bhí díosbreacht uachtaránachta idir Kamala Harris agus Donald Trump in Philadelphia an teachtain seo. Díosbreacht inar bhuí Trump go raibh imircí i gcithe Maddie agus Cat in Springfield, Ohio. Má bhí Harris a géirí go gailthú Trump gua marthaíonn, díirí go seoilaithe idir agathóir Tuairisc, seachtain go garbhí ina fhíseán faoin díosbreacht. Rinne ardstúrthóir TG Cahar Alan Esselmont cainú géir ar an dearcú diúltach a deir sé a teag comisiún na man a dtíobh TG Cahar. Agus schedule an óir a cheáú aige, dúirt Alan Esselmont gur chóir de comisiún na man a go súil a oscailt agus dearú a chur leis an tearcmhaoinú a dhéantar ar TG Cahar. Tá fáilte phríanta curtha ag lucht feachtais a bhí géalú go manaí iarhain scoil lean Gaeilge a lár chathair bhaile clia, roimhin cinniú go méid géalchalaiste a dhéanú de CBS Sing Street. Bei daltaí na 100 bbliana ag fáil oideachas lean Gaeilge sa scoil ó 26 a ré. Tarngiú go leor airde ar chas na Gaeilge ó chuí an teachtain seo, agus an Gaeilg fagtha ar lear ar fad ó réchtlear rialtais nua Aimana Stormont. Bhí lucht na Gaeilge amán agóide ag mór stáisiún lear nua bheal fearste go mhaith i gcoinne cinniú TransLink cuairthaí béarla a bhain a chur an airde sa learánad nua. Agus tan tuairisc as gialtat corca ghibhne séamas ó begliaach ar ghuine den 4 óraníthe a bhfuil ómas a thuairdáibh ar shraith nua stampaí. Tá na scéalta sin ar fad agus níos mó ar Tuairisc.